semuanya, selamat datang kembali di YouTube channel aku. Nah, untuk di video kali ini aku pengen bikin video unboxing kado Kayla. Nah, kan kalau kemarin-kemarin kan aku bikin videonya kan perlengkapan untuk baby, terus persiapan apa aja yang harus kita bawa ke rumah sakit, terus apa aja yang kemarin aku beli di Shopee, dan kali ini aku pengen unboxing kado-kado yang Kayla dapat. Nah, untuk di video kali ini sih mungkin durasinya nggak terlalu panjang ya, karena kadonya juga nggak terlalu banyak. Jadi mungkin ini video paling tersingkat kali ya. Yaudah, yuk kita mulai aja yuk Bunda. Nah, untuk di segmen kali ini, asik segmen. Nah, Kayla itu yang kita mulai dari yang gede dulu ya, dari yang pojok sebelah sana itu stroller. Cuman aku belum buka sih strollernya kayak apa. Yang jelas itu stroller. Nah, terus ini Kayla juga dapat kayak tempat duduk gitu, cuman dia ada musiknya, terus bisa bergetar juga. Yang ini nih, yang ini. Nah, Right Star. Ini Kayla biasanya aku dudukin di sini kalau misalnya kalau habis mandi itu kan ada getarannya nih, ada getarannya. Jadi kalau Kayla duduk di sini, dia tuh tidurnya bisa lebih pulas lagi gitu. Nah, abis itu kita mulai dari yang sebelah sini dulu ya. Nah, kita buka yang ini dulu. Ini isinya apa ya? Oh, tas mereknya Lasti Bani. Oke, makasih Om tasnya. Terus kita lanjut kado yang ini, Hello Kitty. Ini dari tante, kita buka asal aja ya. Ini dari tantenya Kayla. Wow, dapat anduknya lucu, warna pink. Makasih tante anduknya. Jadi Kayla punya anduk sendiri. Nih, ada lagi kadonya yang kecil imut. Kita buka. Ini apa ya? Maaf ya, bukanya asal biar cepet. Oh, dapat baju. Wow, Australia. Bajunya lucu. Ini untuk Kayla. Yang satunya lagi, oh ini kayaknya sih untuk kakaknya nih. Bajunya baju cowok soalnya, umur 2 tahun. Ini dia kado dari tantenya juga, Oma. Bukan tante sih, Oma. Yang jelas. Sekarang yang ini kita buka. Wow, apa ya? Wow, dapat bajunya lucu banget. Makasih. Tuh, ada yang warna pink, satu lagi warnanya kuning. Lucu, makasih. Oke, terus kita lanjut yang sebelah sini. Ini tasnya lucu ya, It's a girl, ada gambar sepatunya. Nah, kita lihat isinya. Wow, baju. Ini kayak model dress gitu. Dressnya lucu deh, warna putih. Tuh, dressnya lucu ya, warnanya putih. Ada dalemannya juga. Sama ini apanya ya? Oh, ini bandananya, taruh di kepala. Makasih. Bajunya lucu, dressnya. Terus kita lanjut sebelah sini. Kadonya modelnya kayak permen ya, lucu ya. Kita buka asal aja ya, biar tidak terlalu lama. Soalnya anak-anak aku lagi pada tidur dua-duanya, jadi kejar tayang.
Oh, ini baju juga. Kita buka ya. Wah, banyak yang ngandelin baju nih. Wah, ini agak besaran nih bajunya nih. Bajunya lucu. Satu lagi warna biru. Oke. Oh, modelnya sama, cuma beda warna. Dapat 2, bajunya lucu. Makasih. Terus kita lanjut sebelah sini. Ini sudah kebuka kemarin, robek. Nah, kalau yang ini dapat anduk. Oh, anduk sama baju. Ini bukannya dari mana ya? Oh, dari sini. Oh, dapat 2 pasang. Ini dari tetangganya Kayla. Makasih Kak Kasiha. Ini bajunya kayaknya baju pasangan deh. Oh iya, baju tidur. Ukurannya gede. Makasih Kak Kasiha kadonya. Terus kita lanjut lagi sebelah sini. Nah, kalau yang ini dari, kalau kita bilang sih Uwa ya. Uwa. Wow, it's so cute. Bantalnya lucu. Ini serasi dulu sama covernya. Lucu, makasih. Nah, sekarang yang ini aku nggak tahu ya, yang ini sama yang ini tadi itu kan tante aku sama nenek aku, dan aku nggak tahu yang mana nenek aku, mana tante aku. Soalnya mereka ngasihnya barengan. Nah, kalau ini kita buka. Wow, isinya sepatu. Sepatunya lucu banget tuh, warna biru. Nah, wah ini lebih lucu lagi nih. Dapat 2. Makasih. Kita lanjut ya, bawa 2. Nah, kalau yang ini dari temen aku. Ini isinya apa ya? Maaf ya, bukannya asal. Wah, dapat tas lagi. Oke. Dapat tas warna pink, sama satu lagi dapat tempat makan. Dapat 2. Makasih Tante Kiki kadonya. Terus yang terakhir kadonya ini. Ini kadonya nggak dibungkus karena dadakan katanya. Dan isinya wow, baju banyak sekali. Kita mulai dari sini. Dapat dress. Lucu ya dressnya, warna pink. Gimana sih? Oh gini, lucu. Wow, dapat lagi loh. Dressnya lucu banget ya. Tuh. Dapat dalemannya. Kalau cewek itu bajunya lucu-lucu ya. Makasih. Oh, ada lagi tuh. Ini buat sehari-hari. Warnanya pink. Ada topinya juga loh. Lucu ya. Ternyata dapat dalemannya juga, sana kecil. Nah, ini juga lucu nih. Tuh, dapat bandananya. Dapat celananya juga. Makasih banget Om, kadonya banyak tuh. Habis. Nah,
ini video yang aku tadi bilang, video ini video tersingkat karena kadonya juga nggak terlalu banyak. Jadi ini sesi video unboxing kadonya Kayla. Terima kasih banyak udah mau nonton video aku kali ini. Semoga bermanfaat, tapi nggak tahu manfaatnya apa. Ya, yang jelas aku coba pengen share aja. Terima kasih semuanya.